So, ladies and gentlemen, welcome to Super Mario Bros. Signore e signori, bentornati su Mario Bros. I decide to become serious and to speak only in this way. Ho deciso di essere serio e parlare solo così. It's not true! Ladies and gentlemen, welcome back to Super Mario Bros. I will never fucking become serious. E allora, signore e signori, bentornati a Super Mario Bros. Non sarò mai serio. So, let's see this new event, Trophy Hunters. I nuovi eventi Trophy Hunters. Let's see together with our turbo. Here we release and then start the turbo and here jump and we will not take the penalty. Nessuna penalità con il turbo preso nel momento esatto. E so we carry on with Mr. Pinkman. Continuiamo col Pinkman and again here will be one more time turbo, ancora un turbo e 9654, 9654, but I tell you that 10k it's very easy in this track, you understand, son of Michael son, it's very easy, è facile ragazzi fare 10.000 in quel tracciato, quindi non vi preoccupate che ce la farete, riguardate il mio video tante volte. And now let's continue with the track number 2, the track with the track e ballac, ma vaffanculo, very fucking boring this track, because you cannot make the flip, you can just fly and make a point in the sky, fly and never flip, so it's very boring, è molto annoiante questo tracciato perché non possiamo fare le capriole. Senza capriole cosa possiamo fare col trattore di merda? Possiamo solamente saltare, stare nello spazio volando e fare i punti nel frattempo. Una palla assurda, it's very boring. FS, I wanna give you an advice. Come in my shop, I sell very good kind of cannabis. You see me? How much I'm happy, how much I'm creative with all these vibes? You can be the same, but stop to smoke shit stuff, because it's not possible, come on. This is a very boring track. Anyway, this is one technique. You can be on this place and jump on the same place many times to get point. But it's boring. Questa è una tattica. Stai sopra qui sul cucucciolo della montagna e salta sopra, salta sempre così che fai i punti. Capito che bellezza? È un gioco bellissimo, bastardi FS che non siete altro, drogati, alcolizzati. And here now we take the fuel. Andiamo a prendere la tanica, very easy. We miss the tonic, the fuel, so thanks God there is another one. But unfortunately this would mean, if we miss one fuel, that we will have less benzene. And this it means that we will lose more time on one place jumping and flying. Questo significa che perdendo una tanica abbiamo meno benzina e avendo meno benzina sei sempre sullo stesso posto a saltare come un coglione canguro che salta nell'aria, non può fare manco le capriole di merda, ok? Per prendere dei punti, per arrivare a 10.000. And we hope that we will arrive to the 10k, because can always happen that appear the fucking no fuel. You know, when appear no fuel and you say fuck off motherfucker and you want to broke the mobile on the wall everywhere, and I'm sorry for my words if I use too much Francesism, okay, but when you are angry for some stupid track like this, you must say, e quindi allora continuiamo. Andiamo avanti, stiamo vicini, devo fare 1200, cioè, ma porca miseria. Anyway, what I wanna say, that I'm a ping man, baby, and when I ping you, it's mean I love you. And so, my dear lover Bugsy, I love you very much. I wish I would like to ping you also in the night when I dream about you, but I ping just during the day, so come on, baby. At least during the day, let me ping you.
Baxone, bellissimo amore che sei brizzolato come tipo George Clooney, ma veramente Bugsy look like George Clooney, è unbelievable, sexy machine, wonderful architect, è un architetto proprio George Clooneyano, ti voglio tanto bene. E allora attenzione, we are close to the 10k, siamo molto vicini, quindi è molto semplice, it's very easy now because we did it, you see, it's very easy because no fuel, not appear no fuel, quindi è fantastico, it's very very easy, è facile, perché e vedi basta saltare così e non fare no fuel, cioè che ci vuole, dai ragazzi, come on, only stupid people will let appear the no fuel, solo gli stupidi fanno apparire il no fuel. Guardate che semplicità, very easy, very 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 fucking shit, very fucking shit. Why just little bit, mancava pochissimo, ma perché, vedete questo bastardo di no fuel come compare all'improvviso, ma qua si gira anche la schermata, ma non capisco, vabbè, facciamo la traccia numero 3, let's do the track number 3 here, put brain maximum, ma mettete la brain al massimo perché dovete utilizzare anche il soffitto, use also the two level, up and down, use it because you must go fast, until now look how much is nice, look how much I'm fast, questo è molto buono, è super fast, unbelievable, here little mistake, ok, start to become fucking shit, it's very shit now, super unbelievable shit, va bene, no, it's not really bad, I mean, anyway, it's 7500, but also here you can make the 10k, this is just my third ticket, questo è solo il mio terzo ticket, quindi ci sta già, it's anyway not really bad score, but we can increase very much. And now the most easy, the canguro style, this very easy, è molto semplice, quindi non ci saranno problemi, for sure will be not problem in this one, absolutely no problem at all, sicuramente sarà molto facile, look, it's very ma porco bastardo, ma perché? But why? I do all the other that are more complicated. This is the most easy, but why? Ma perché? Guys, I'm sorry, but I have to use ticket because if not I will feel bad. Devo usare il ticket, extra ticket, che se no mi sento male. Fuck off everything, let's try again and let's put a decent score at least. So, concentration. Here we go. First jump, and then exactly in this point, and this ok, and then another one, not again, point, sì, ancora così, and then here, e va bene, and continue like this, and drink Red Bull and fly, bevi Red Bull e metti le ali, yes, 8000 is possible to do more, but anyway, it's not bad score, and especially you know that I do the video to enjoy with you, to have fun together, to laugh, so quindi ragazzi spero che vi sia piaciuto, lo sapete, faccio il video per divertimento, per divertirmi con voi, and see you with my next ping, ci vediamo al mio prossimo ping, ciao!